Dëst Joer fënnt d'Luxcon um Forum Geesseknäppche statt. Et feiert seng 12 Joer den 18 an 19 Abrëll an d'Leit kënne sech do mat hire Kostümer ausdrécken. LuxCon ass eng periodesch Konventioun zu Lëtzebuerg, déi sech mat Science Fiction, Fantasy, Gaming a Cosplay beschäftegt. Si gëtt haut am Forum Geeseknäppchen organiséiert a bréngt Fans, Kënschtler a Kreativer zesummen. Ech sinn den Tiziano an ech cosplayen den Shuhei Hisagi aus Bleach. Ech sinn d'Liv an ech cosplayen de Kenma aus Haikyuu. Fir de Cosplay fir do alles zesummenzestellen hunn ech eng hallef Stonn gebraucht. Ech hu fir mäi Cosplay am ganze 6 Stonne gebraucht. I'm cosplaying a Pyramid Head from Silent Hill 2. Um, I think it took mm, around like a week straight to make it. It, it took me so much. And it's, it's I was at a convention and then I saw another Pyramid Head cosplayer and then I was like, oh my god, I have to do that too. so yeah, that was my inspiration for it. Mon costume c'est un pyjama. So uh, my character is from League of Legends. She's called Lux, the Spirit Blossom Prestige version, and I did the staff myself and bought the costume. Ech sinn d'Suna, ech gehéieren zum Keessenteam vun der Luxcon a mäi Cosplay ass am Fong just en rosenen Engel, deen haut de Mueren 3 Kanner gefriess huet, well ech grad Loscht drop hat. A mee bei eis ass d'Reegel All hail the golden one, eisen Maskottche vun dësem Joer um Poster, sou All hail the golden one.